Börn, ófrískar konur, eldri borgarar og fatlað fólk eru í mestri hættu, segir formaður hóps sem sér móttöku flóttamanna frá Úkraínu. Hún þekkir það af eigin raun að vera á flótta. Unnið í kappi við tímann að koma nauðsynjum til borga í Úkraínu. Óttast að rússneski herinn skipuleggi umsátur fleiri borgir, ekki hefur enn tekist að koma matarbirgðum til Maríupól. Forsætis- og fjármálaráðherra gagnrýna kauphækkanir til forstjóra fyrirtækja. Þau hafa áhyggjur af aukinni verðbólgu og segja hana langt fyrir ofan viðmið. Grásleppu sjómenn undirbúa nú vertíði mikilli óvissu en þeir mega leggja netin á sunnudag. Verð fyrir grásleppu hrogn hríðféll í fyrra og kaupendur á erlendum mörkuðum sína lítinn áhuga á kaupum héðan í ár. Á 50 kanína leitar nú að framtíðarheimili. Þær hafa búið við illan kost í Elliðaárdal en eru nú í leit að betra lífi. Komið sæl. Gert ráð fyrir að á næstu fjórum vikum verði fjöldi þeirra sem sækja alþjóðlega vernd hér á landi og hafa tengsl við Úkraínu komin í 560. Formaður móttökunefndarinnar í Reykjavík þekkir af eigin raun að vera á flótta. Hún kom til Íslands í Bosníustríðinu fyrir 25 árum. Þeir fjölmörgu sem vinna við undirbúning komu flóttamanna hafa fundað stíft síðustu daga. Sveitarfélögin þurfa að meta stöðuna í leik- og grunnskólum. En þegar eru komin hingað til lands 79 börn frá Úkraínu. Borgarráð Reykjavíkur samþykkti á fundi í gær að mynda hóp sem heldur utan um móttöku flóttamanna. Hafið einhverja hugmyndu það hvað margir munu koma til ykkar? Við erum með samning við ríki nú þegar eða ráðuneyti uppi 500 manns, þannig hérna eins og staðan núna og samningaviðræður eru í gangi hvort við getum tekið á móti fleirum. Veistu hvenær þurfum við að taka á móti flóttamönnum? Ég á von þeim orgla bara strax í næstu viku, ef ég á bara að vera hreinskilin. Í næstu viku ger ég bara ráð að það mun berast hérna svona 30 einstaklingar á dag. Frá áramótum hafa 585 sótt alþjóðlega vernd hér á landi. Í morgun fóru tveir lögreglumenn frá embætti ríkislögreglustjóra til Varsjár, en hlutverk þeirra meðal annars að hjálpa þeim sem lent hafi vandræði með vegabréf sín. Og því ekki fengið flug til Íslands. Jasmína Sernak þekkir af eigin raun að ferða sem flóttamaður. Hún kom hingað til lands fyrir 25 árum í Bosníustríðinu. Þú lítur að vita þetta og veist alveg hvað sporum þetta fólk er. Já, ég geri mig alveg fulla grein fyrir því og það er bara þó sé svona skelving hérna sem er að geisa þarna út í Úkraínu, þá geri mig fulla grein fyrir hvernig það er. Ég þarf ekki að horfa fréttir til að gera mig svona til að upplifa hvað er í gangi því ég hef gengið í gegnum þetta sjálf á sínum tíma. Þannig ég veit alveg og ég hef verið í flóttamannabúðum þar sem er fleiri hundruð manns er á einum stað og sofi á dýnum og hérna og ekkert vatn og ekkert klósett af því þetta voru náttúrulega stríðsaðstæður. En er ekki börnin í mestri hættu? Hafa þau ekki liðið mestu þjáningarnar? Já, ég var barn einmitt á stríðsárum þegar ég kom hérna, þannig það þarf alltaf hlúa að þeim sem minnst megasinni, sem maður segir. Og það er einmitt börn, það eru hérna ófríska konur, það eru eldri borgarar, það er fatla fólk, þau koma öll með einhver hryllinn bakvið. Alveg fullviss það að þetta sé verkefnum sem að okkur sé treystandi fyrir. Já, alveg. Það er fullt af fagfólki hérna á Íslandi. Það er líka þekking sem kemur þar sem við þurfum að safna hérna á staðnum og ég held að þetta sé bara mjög gott verkefni fyrir okkur öll að finna líka samúð með fólki. Nú starfsmenn hjálparstofnana vinna í kappi við tíman við að koma mat til borga í Úkraínu sem er óttasta rússneski herinn eigi brátt eftir umkringja. Forsetar Bandaríkjanna og Kína ræddu saman í dag stríðið í Úkraínu. Fundurinn tók tvo tíma og samkvæmt tilkynningu kínverskra stjórnvalda sagði Xi Jinping forseti Kína að átökin væru ekki neinum í hag. Þá sagði hann að Bandaríkin og Kína yrðu að axla alþjóðlega ábyrgð sína. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna hefur lýst áhyggjum af því að Kínverjar ætla að rétta Rússum hjálparhönd í stríðinu. Kínverjar hafa lagt áherslu á sjálfstæði Úkraínu en hafa ekki með beinum hætti fordæmt árásir Rússa. Í dag 23. dagur stríðsins. Rússneski herinn hefur setið hafnarborgina Maríupól síðan í byrjun mánaðarins og varpa sprengjum á almenna borgara.
Borgaryfirvöld greindu frá því í dag að einn hafi sæst alvarlega í sprengjuárás á leikhús í borginni í vikunni. 130 hefur verið bjargað þaðan en 100 eru enn föst í rústunum. Ekki hefur verið hægt að koma birðum til Mariupol og verði ekki breyting á fljótt, blasir hungur við tugum þúsunda. Einnig er umsátur borginna Sumi. Óttast að rússneski herinn endurtaki slík umsátur í fleiri borgum og yfir samræmingarstjóri matvælaáætlunar Sameinuðu þjóðanna lýsti yfir að þegar sé orðið erfitt að koma mat til þeirra sem á þurfa að halda. Þá séu matvörubúðir og vöruhús víða tóm. In the Ukraine we observed that the supply chain has more or less broken down. So food is in the country but it's not where it should be and people are getting desperate because they don't have access to food anymore. Reynt að koma mat til höfuðborgarinnar Kýf, til næststærstu borgar Úkraínu Kharkiv og til Dnipro áður en það verður seinan. Já, það virðist ekki vera hlaupið að því að koma hjálpargögnum til stríðshrjáðra í Úkraínu og hér hjá mér Kristín Hjálmtísdóttir, framkvæmdastjóri Rauða krossins. Kristín, hvernig hefur þetta gengið hjá Rauða krossinum og hver eru helstu áskoranirnar? Þetta hefur gengið heldina mjög vel að koma hjálpargögnum inn til Úkraínu en það eru þetta misvel á sömu stöðum eins og allir hafa fylgst með. Það hefur verið átök þannig að þar hefur fólk ekki komist inn og síðan hefur vopnahlé ekki verið virt og þá er vanda á höndum en fréttir síðustu dag að hjálpargögnum sem eru að berast inn í ótrúlegustu svæði eru mjög jákvæðar 200 tonn af hjálpargögnum í gær og svo framvegis og framvegis. Þannig að þetta er alltaf ganga en það eru auðvitað högt sums staðar. Nú er Rauði krossinn með söfnun fyrir Úkraínu. Hvað þið búin að safna miklu og í hvað fer söfnunarféð? Við erum núna í dag búin að safna 100 milljónum og við höfum fengið góðan stuðning frá almenningi, frá stjórnvöldum, utanríkisráðuneytinu, Marel og svo fleiri fyrirtækjum hérna á Íslandi. Og eins og í morgun þá fékk ég skilaboð frá hjónum sem ekki vilja láta lapp sér getið og þau millifæri 30 milljónir í söfnunina. Þannig að þetta hefur gengið mjög vel en auk þess að safna fjármunum að þá erum við að safna fötum og við erum og þetta biðlum til allra að taka vel á móti flóttafólki en við erum líka við höfum sendifulltrúa til Úkraínu og til landanna í kringum Úkraínu og nú er verið að undirbúa opnun tjaldsjúkrahús inn í Úkraínu og það hafa 15 heilbrigðisstarfsmenn sagt sig vera tilbúna til að vera klára þegar kalli kemur þannig að það er að mörg að hyggja nú erum við líka undirbúa komi fólksins til landsins og það er hluti af því sem að við erum að einbeita okkur núna að taka vel á móti fólkinu sem er að koma og öllum flóttamönnum. Kæra þakki fyrir þetta Kristín. Það er víða fólk sem vill hjálpa Úkraínumönnum og þar á meðal eru leigubílstjórar á Spáni sem óku rúma 6000 km á dögunum til að koma fólki á flótta til hjálpar. Nokkrir leigubílstjórar á alþjóðaflugvellinum í Madrid sem voru að skeggræða innrás Rússa í Úkraínu fengu þá hugmynd að rétta fólki og flótta hjálparhönd. 60 bílstjórar lögðu í langferð á miðvikudag í síðustu viku að landamærum Póllands og Úkraínu rúmlega 3000 km leið. Þeir söfnuðu nokkrum tonnum af vistum til flóttafólks og höfðu með sér. Éramos 5 coches al principio y fíjate hemos conseguido al final montar un convoy de 32 vehículos traer a o salvar, nosotros decimos salvar la situación en la que estaban a 135 personas. Ferðina til baka nýttu þeir til að koma Úkraínumönnum og flótta til Spánar. Þessi ferð leigubílstjóranna var samtalsrúmir 6300 km og dugðu framlög sem aðalega komu frá leigubílstjórum í Madrid fyrir eldsneyti og vegatollum. Hópurinn komst loks til höfuðborgar Spánar í gærkvöld og fékk hlýjar móttökur. Ferðin var skipulögð í samstarfi við sendiráð Úkraínu á Spáni sem skipulagði hvaða Úkraínumenn kæmu til Spánar. We escaped to Poland from Ukraine, but there are a lot of refugees right now, and we just want to go as far as it possible to be, you know, to be safe and to feel safe. Lífskjör hér á landi hafa aldrei verið betri samkvæmt lífskjara rannsókn Hagstofunnar fyrir árin 2019 til 2021 sem birt var í dag. Forsætis og fjármálaráðherra hafa áhyggjur af aukinni verðbólgu og gagnrýna kauphækkanir til forstjóra fyrirtækja bæði á opinberum markaði og í einkageiranum. Samkvæmt niðurstöðum könnunarinnar heldur kaupmáttur ráðstöfunartekna áfram að aukast
Hlutfall heimila sem erfitt eiga meðan á endum saman hefur aldrei verið lægra og vanskil hafa aldrei verið lægri. Greiðslubyrði vegna húsnæðiskostnaðar hefur ekki áður mælst jafn lítið áhyggjefni heimilana eins og í dag en það mörg mjög jákvæð tíðindi í þessu. En þetta er liðið, framtíðin er svona svolítið svart hvað verðbólguna varðar. Alveg rétt. Hér á landi húsnæðisliðurinn fyrirferða mikill en hagtölu sína að heimilin komi sterk út úr heimsfaraldrinum en ýmsar gular viðvaranir eru í kortunum. Það lítur að vera áhyggjuefni að það stefnir í að verðbólgan núna í mannsverði 6,8% og það langt fyrir ofan öll viðmið. Já, það er bara mjög mikil vonbrigði og það sameiginlegt verkefni okkar allra að finna leiðir til þess að komast í gegnum þetta tímabil og finna nýjan stöðuleikapunkt. Bæði forsetis og fjármálaráðherra hafa mestar áhyggjur af viðkvæmustu hópunum. Við erum að horfa á einstæða foreldra, ungt barnafólk, fólk sem utan húsnæðismarkaðar, þannig að þetta eru þetta hópur sem við þurfum að horfa sérstaklega til. Verður þessu fólki komið í skjól? Já, þetta er sko hluta því sem við höfum verið að vinna á undanförnum árum og munum halda áfram að vinna. Það stefnir í 6,8% verðbólgu, er það ekki áhyggjuefni? Jú, við erum að sjá það bæði vestanhafs og austan að verðbólgan er svo sannarlega svona á þungum skrið, getum við sagt. Fréttir úr ársreikningu fyrirtækja beindu kastljósinu að launum forstjóra og framkvæmdastjóra fyrirtækja á landinu. Hvernig lítur þú á það? Það er bara gömul saga og ný að þetta er ekki hjálplegt í aðdraganda kjarasamninga að ákveðnir hópar séu að fara fram úr með verulegum launahækkunum og sérstaklega þegar það er að gerast hún í efstu lögunum þá er það bara óskynsanlegt og óhjálplegt. Finnst þér þetta ósanngjarnt? Já, ég get nú gjarnan sagt en að ég sjá ekki alveg innistæðina fyrir þessu. Mér finnst gríðarlega mikilvægt að þau sem eru í forystu, hvort sem er hjá hennu opinber eða einkamarkaði, sýni ábyrgð í launaþróun. Og það er engin ástæða til þess að hækka laun þessara efstu aðila upp úr öllu valdi þegar við horfum til þess einmitt að við þurfum öll að taka höndum saman að tryggja hér að hér geti verið friður í samfélaginu. Fjármála og efnahagsráðherra hefur ákveðið að hefja framhald sölumeðferðar á hlutum ríkisins í Íslandsbanka. Þetta er gert í samræmi við tillögu bankasýslu ríkisins. Ráðherra sendi bankasýslunni bréf ákvörðunina í dag en hún byggir á greinargerð sem felur í sér að selja skuli bankann í áföngum fyrir loka næsta árs. Ríkið á enn 65% af hlut í bankanum. Framhald sölunar er háð því að markaðsaðstæður séu hagfelldar en verði í hlutum í Íslandsbanka hefur aldrei verið hærra en nú. Ekki liggur fyrir hvenær salan hefst. Fyrstu deilibílarnir eru komnir á göturnar. Bílarnir ganga fyrir rafmagni og hægt að taka þá á skammtímaleigum eins og raf skúturnar. Formaður stúdentaráð segir bílana skref í rétta átt að vistvænni lífstíl. 10 deilibílar voru teknir í gagnið í dag. Borgarstjóri fór jómfrúarferðina eftir hafa náð í appið og skráð á sannreynt ökuréttindin. Framkvæmdastjóri Hops sem rekur bílana segir rafskúturnar hafa sannað að eftirspurnin sé til staðar og að deilihagkerfið sé komið til að vera. Vonandi bara verður notkunin það mikil að við varum komin upp í 50 sumar eða 100, hver veit. Það má væntanlega ekki skilja þessa bíla eftir upp á gangstétt. Nei, alls ekki. Þau með að leggja bara í öll lögleg stæði og líka gjaldskyld stæði. Í appinu má sjá staðsetningu bílana, taka þá frá í 15 mínútur og sjá stöðu rafhleðslu. Fólk fara að hugsa, fólk vill fjölbreytni. Það tekur strætó í vinnuna, nota svo deilibíl þegar er í vinnunni til að hoppa, til læknis með barn og æfingu, fólk sem lifir bíl eins og lífstíl. Ég held að markhópurinn sé mjög stór. Það kostar 300 krónur að starta bílnum og mínútugjaldið 45 krónur. Að hafa bílinn í bið kostar 10 krónur á mínútu. Þannig geti ferð frá Ráðhúsinu í Reykjavík í Kauptún í Garðabæ þar sem hvor ferð tekur 18 mínútur, kostaði 1820 krónur ef miðað við að bíllinn sé látin bíða í 20 mínútur á meðan veslað Frá Háskóla Íslands geti kostað 660 krónur að fara út á Granda aðra leið. En meðal annars horft til þess að stúdentar geti nýtt sér þjónustuna. Ég tel það vera. Það eru, eins og ég segi, margir sem að nota almenningssamgöngur en eru líka að reiða sig á annars konar örflæði lausnir. Þannig að svona frekari vistvænar samgöngur er algjörlega skrifi rétta átt og eitthvað sem við viljum sjá. Það samræmist hugmyndum vistvænt háskólasamfélag. Rekstur deilibíla hefur gengið vel í mörgum borgum og hjálpar til við að fækka bílum. Þetta er líka risastór samgöngumál með því að
eins og deililegi Svíþjóð er búið að taka 12.000 einkabíla af götunum. 12.000 einkabílar í stæðum eru 18 fótboltavellir. Mikil óvissa ríkir við upphaf grásleppuvertíðar en veiðar mega hefjast á sunnudaginn. Kaupendum grásleppuafurða hefur fækkað, verð þarf að hækka talsvert svo veiðarnar beri sig og þá vita sjómenn enn ekki hve mikið má veiða á vertíðinni. Þessir sjómenn á Ólafsfirði voru í dag að taka grásleppunetin um borð og gera klárt fyrir vertíðina. Það er reyndar fátt sem hvetur menn til að hefja grásleppuveiðar í ár og hljóðið í sjómennum virðist almennt frekar dauft. Já, við ætlum alltaf að gera okkur klára en við vitum ekki alveg hvort við byrjum strax en við ætlum svona alltaf að sjá hvað við bjóða alltaf með þetta verð. En það er óvissa um verðin og fleira? Já, algjör óvissa. Og þetta eru aðstæðurnar sem grásleppusjómenn búa við. Kaupendum fækkað á síðustu vertíð og talið er ólíklegt að verð fyrir grásleppu og hrogn hækki í ár eftir mikla lækkun í fyrra. Það eru upplýsingar sem maður hefur fengið að það sé nú reyndar ekki mikið til í landinu af hrognum en það séu til stóri lagarar úti og það virðist ekki vera neitt mikið áhugi hjá kaupendum. Ef þróunin undanfarin ár er skoðuð sést að útflutningsverð á hrognum í fyrra var það lægsta sem sést hefur í 10 ár og var aðeins helmingur af því sem það var fyrir 2 árum. Veiðin í fyrra var hins vegar góð en sjómenn vita enn ekki hve mikið má veiða á þessari vertíð. Ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar leyfilegan heildarafla á að liggja fyrir mánaðamótin. Menn er að velta fyrir sér hvort þeir eigi bara yfir höfuð að fara á þetta sko. Hins vegar er náttúrulega staðan þannig að hluti þeirra sem stunda þetta hefur að einhverju öðru að hverfa. En svo er það hinn hlutinn sem hefur bara hreinlega ekki að neinu öðru að hverfa, þannig að það er spurning að fara á grásleppu eða ekki. Hvað ætlar þú að gera? Ég fer á grásleppu. Ég hef ekki að neinu öðru að hverfa eins og er og hérna ég fer en ég fer nú líklega ekki alveg strax. Það er nú bara svona veður og vindar sem að stjórna því. Máli ÁTVR gegn tveimur vefverslunum með áfengi var vísað frá dómi í dag. Eigandi annarrar telur aðeins tímaspursmál hvenær lögunum verði breytt. Baráttanum bjórinn var háð hér í Héraðsdómi Reykjavíkur, hver mætti seljan og með hvaða hætti. ÁTVR reyndi að koma í veg fyrir að tvö fyrirtæki mættu selja áfengi á netinu. Fyrirtækin Bjórland og Sandi tók í fyrra og heitti fyrra til við að selja bjór og léttvín í vefverslun og senda heim til fólks. Þetta segir ÁTVR að sé lögbrot og stemdi fyrirtækjunum fyrir dóm, bæði til að stöðva söluna og til að fá viðurkennda skaðabótaskyldu vegna tekjutaps sem vínbúðurnar hefðu orðið fyrir. Þessu málatilbúnaði hafnaði dómari við Héraðsdómi Reykjavíkur í dag og vísaði málinu frá. ÁTVR hefði ekki lögbundna hagsmuna því að stöðva vefsölu fyrirtækjan með áfengi og það væri ekki heldur í verkahring ÁTVR að gera slíkt, heldur fjármálaráðherra að ákveða hvernig áfengistefninni yrði framfyllt. Úrskurðinu var fagnað í húsakinnum Bjórlands í dag. Þar sést menn ekki af áhyggjur af því hvort að ÁTVR kæri úrskurðin til landsréttar eða reyna að halda málin áfram með öðrum hætti. Það er ekkert vilji innan ríkisstjórnarinnar til að fara í eitthvað hart í þessu máli. Og ég held að það liggi alveg ljóst fyrir og eins og staðan er í dag að þá erum við bara raun og verið að bíða eftir því að lagabreytingarnar eigi sér stað. En samfélagslegu breytingarnar eru löngu búin að eiga sér stað og alveg fyrir okkar tíma skiljum. Forsvarsmenn ÁTVR hyggjast fara yfir úrskurðin í næstu viku og ákveða hvort þeir kæri hann til landsréttar. Hópur kanína úr Elliðaárdal er nú að leita að betra lífi. Þær hafa búið við erfiðar aðstæður í dalnum og vilja komast á framtíðarheimili. Í Elliðaárdalnum eru það bil 200 villtar kanínur. Allar eru þær komnar undan kanínum sem áður voru gæludýr en var síðan sleppt út í náttúruna. Þær hafa svo fjölgað sér hratt eins og kanínum er einum lagið. Þær eru ósköp sætar þessi litlu krútt, en þær eiga ekkert voðalega vel heima hérna í Elliðaárdalnum og þess vegna stendur núna til að bjarga þeim inn og finna þeim gott heimili. Félögin Villikanínur og Dýrahjálp Íslands í samvinnu við Dýraþjónustu Reykjavíkur hafa nú þegar náð 42 kanínum úr dalnum, en þar hafa þær lifað við erfiðar aðstæður. Það fer alls ekki vel um það. Það er mikið hættum hérna. Það er bílaumferð, það er hjólandi umferð sem að verða fyrir. Það eru hérna slást sína millum yfirráðasvæði og verða fyrir sárum og það þarf að koma til hjálpar. Annars bara deyja þær úr sýkingum. Þessi hópur sem við náðum inn, þessar 42, þær voru líka alveg með hérna sníkjudýr og annað sem við þurftum að sinna og hjálpa þeim með. Sonja segir að veturinn sé þeim erfiður.
og sérstaklega í ár. Þær geta ekki grafið holur í frostinu, það snjói ofan í þær holur sem fyrir eru og því geti þær ekki leita sér skjóls. Feldurinn geti blotnað og frosið og þá krókna þær. Kanínurnar 42 hafa nú farið í skoðun og geldingu hjá dýralækni. Og þetta hefur bara gengið rosalega vel og þetta eru ofboðslega gæfar og góðar kanínur sem að munu líklega pluma sig allar mjög vel á heimili sem er frábært. Þannig að komast rosalega óvart að hitta þær. Kanínurnar eru allar undir 2 ára aldri en þær lifa að jafnaði ekki mikið lengur við skilyrðin í Elliðaárdalnum. Á góðum heimilum geta þær aftur á móti orðið alltaf 12 ára. Nú þegar hafa 19 kanínur fengið heimili fyrir tilstilli verkefnisins, en fleiri eru enn í heimilisleit. Já, kastljósið í kvöld verðum við svolítið getur betur þema í tilefna úrslita kvöldan, er ekki svo Guðrún og Sóley? Jú, svo sannarlega. Það næstu því óbærilega spenna hér í efsta leitinu í kvöld því það kemur í ljós hvort fjölbrautaskólinn í Garðabæ eða menntaskólinn í Reykjavík hreppa hljóðnemann eftirsótta. Við ætlum að drekka í okkur spennuna, kynnast keppendum en líka keppnisdags hefðunum þeirra sem eru harla óvenjulegar. Og þetta verður spennandi kvöldsund sem allir geta notið því fyrsta sinn verður boðið upp á táknmálstúlkun á rúf.is. En það verður sitthvað fleira í kastljósinu, kvikmyndin allra síðasta veiðiferðin verður frumsýnd í kvöld og svo fyrir við í kassettuferð upp á Skaga. Skýri sig alls ekki sjálft, þannig ég mæli með því að þið fylgist sem flest með kastljósi í kvöld. Takk fyrir það, Guðrún Sóley Gestóttir. Við ætlum síðan að fara og huga að veðri. Skörp skil ganga rólega inn á land næsta sólarhringin, fyrst suðaustan og austanlands með sunnan hvassviðri eða stormi, úrkomu og hlýjundum, en mun hægari vestanmegin skilan og snjókoma eða slitta og hiti kringum frostmarkið. En það er Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Aldin Þór Magnússon komst í dag í úrslit 3000 metra hlaups karla á heimsmeistaramótinu í frjálsíþróttum í Belgrad í Serbíu. Þetta er algjörlega frábært hlaup hjá Aldin Þór. Arnar Þór Viðarsson landsliðsþjálfari karla í fótbolta valdi í dag hópsinn fyrir 2 vináttuleiki síðar í mánuðinum. Engin nýliði er í hópnum. Og úrslitin ráðast í bikarkeppninni körfubolta í Smáranum á morgun og annað kvöld. Þetta og meira til í íþróttum eftir andartak. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Börn, ófrískar konur, eldri borgarar og fatlað fólk eru í mestri hættu segir formaður hóp sem sér móttöku flóttamanna frá Úkraínu. Hún þekkir það af eigin raun að vera á flótta. Unnið í kappi við tíman við að koma nauðsynjum til borga í Úkraínu. Óttast að rússneski herinn skipur ekki umsátur fleiri borgir. Forsætis og fjármálaráðherra Gagnrýna kauphækkanir til forstjóra fyrirtækja. Þau hafa áhyggjur af aukinni verðbólgu og segja hana langt fyrir ofan viðmið. Grásleppu sjómenn undirbúa nú vertíð í mikillu óvissun þeir mega leggja netin á sunnudag. Verð fyrir grásleppu hrogn hríðfjall í fyrra. Það var þessum fréttatíma lokið og þar komið íþróttum, veðri og kastljósi og svo úrslitin í getur betur. Það eru næst fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inni á rúv.is. Við þökkum ykkur samfylgdina þar sem af er þessum degi og við vonum að þið njótið helgarinnar verið sæl.